Ҫӗрӗсене туртса илме пуҫланӑ ӗнтӗ. Вырӑс улпучӗсем, чиркӳ ҫыннисем ҫӗр ҫитмест. Ку пӗрре. Иккӗмӗш сӑлтав. Ӑна никам та ку таранччен уҫӑмлӑн каламан та пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Пӗр калавра, пӗр повеҫре ҫырнӑччӗ эп ӑна. Хусан вӑрҫи чухне чӑвашсем икӗ тӗрлӗ пайланса кайнӑ. Атӑлӑн ку енчисем вырӑс ҫарӗпе пӗрле ҫапӑҫнӑ, пӗрле кӗрсе кайса, пулӑшса. Вот, Свияжск урлӑ. А Хусан, Хусан леш енчи, Хусан леш енчи чӑвашсем, унта Хусан ялӗсем ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе пулнӑ, нумай пулнӑ. Вӗсем ытларах та пулнӑ. Тутар ялӗсенчен вӗсен, вӗсене тутарсем явӑҫтарса ярса хӑйсем майлӑ ҫапӑҫтарнӑ. Вот кӑна эпир уҫӑмлӑн питех каламан, но вӑл пулса иртнӗ япала ҫав. Пулса иртнӗ япала. Мӗншӗн тесен Хусан ханстви вӑхӑтӗнче хусансем вӗсем ялсенче пуҫлӑх пулса пурӑннӑ. Вӗсем куланай пухан, вӗсем Хусан Хусан вӑрҫи вӑхӑтӗнче ҫав чӑваш ялӗсенче те Хусан леш енчи чӑваш ялӗсенче те тутарсем пуҫлӑх пулнӑ, куланай пухаканнисем пулнӑ вӗсем. Вот ҫавӑнпа кайран вӗсене кунтан Кайран вӗсене Атӑл лешӗнчен хӗссе ку енне куҫарса янӑ. Вот вара вӗсем кипечсем Атӑл урлӑ каҫса ҫӗнӗ вырӑнта Канаш тӑрӑхӗнче тата ытти ҫӗрте ӗрчесе кайнӑ вӗсем. Вот вӗсем унта нумай вӗсем. Вот, ман Кипеч ятлӑ сӑвӑ та пур. Вот, вӑл ҫапларах янрать. Камсем эсир тесе ыйтсассӑн, сӑпайлӑх виҫине пӗлсе, тӑван яла сума суса калатпӑр кибетсем тесе. Ӑҫтан эсир тесе ыйтсассӑн, калатпӑр Атӑл леш енчен. Тухӑҫалла ҫула тухсан, чылай иртсессӗн Хусантан, Мӗн авалтан шӑп виҫ ялта пурӑнаҫҫӗ халь те кипечсем, тутара тухнӑ чӑвашсем. Эпир вара ку енчисем. Асаттесем, шурсухалсем, Мӑн Атӑл урлӑ каҫнисем, ҫӗн вырӑнта ҫурт лартнисем пулман иккен начар ҫынсем. Хастарлӑхӗ чакман вӗсен. Ӑрачӗ вӑйлӑ кипетсен, чылай вӗсем Канаш енче, Пурӑвӑс пӳрт, чул кӑмака. Кунтах та ҫывӑх Вӑтакас, пӗрлешнӗ тейӗн Анаткас, Ухманӗ те вӑрман Ухманӗ те вӑрман ялпа унччен ав пулнӑ кипетсем. Кайран ылмашнӑ ячӗсем. Каҫал енчи те Елчӗкри, Шупашкартан инҫех марри, Кипечкасси те ҫав ретри. Йышлашнӑ пӗр йӑхран тухса. Апла пурӑнар-и туслашса, тӑванлӑха асра тытса, пӗрне-пӗри телей сунса.